الحمد لله وكفى، وصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه أهل صدق والوفاء. أما بعدُ، سُدَه بُكان رَهَا سِيَالَاجِي دِكَا وَهَابِي، أتَو سُبَقِيَن بِسَرْ لَرِمَرِكَا، مُنْقُونِيَيِّ فَرْسَبْسِي أُمُون بَهْوَا سَمْوَان بِدْعْحٍ عَدَلَاكْ سَسَبْتَامْ بَا تَرْكَتُوَالِي. Dengan melihat keumuman kata dalam hadis yang menunjukkan semua bid'ah adalah sesat. Pendapat ini secara pasti bertentangan dengan mayoritas ulama yang menyatakan bahawa tidak semua bid'ah adalah sesat. Menurut mereka, ulama ahlus sunnah bid'ah kategori sesat adalah setiap han baru yang menabrak kaedah agama secara umum. Tetapi Wahabi bersikukuh bahawa pendapat mereka lah yang benar dan harus diikuti. Sebenarnya pendapat semua bid'ah adalah sesat tanpa terkecuali menurut hemat kami cukup mudah dipatahkan Salah satunya adalah dengan didialogkan Ya jika semua hal baru yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah adalah bid'ah tanpa kecuali maka kenapa kalian menaiki kendaraan makan pakai sendok dan lain-lain Jika kemudian kaum Wahabi ya mereka menjawab Maksud dari hadis setiap bid'ah adalah sesat yaitu setiap bid'ah dalam urusan agama. Maka kami jawab. Dengan demikian kandungan dalam hadis tersebut ada pengecualian. Oleh karenanya pendapat kalian yang menyatakan setiap hal baru adalah bid'ah secara mutlak adalah bentuk ketidak konsistelen. Selain daripada itu pembukuan Al-Qur'an, azan dua kali dalam Jumatan serta memberi titik dan tanda harokat tulisan Al-Quran, apakah tidak termasuk bid'ah? Al-Quran yang dipakai oleh kalian itu, wahai saudara kami dari golongan wahabi, ada tanda harokatnya atau tidak? Jika ada, maka kenapa kalian tidak menggunakan Al-Quran seperti pada zaman Nabi yang tidak memakai titik dan harokat? Bukankah ini juga urusan agama? Dalil agama mestinya dipahami dengan lebih teliti, dengan membandingkan dalil-dalil lain. Dan hal ini hanya bisa dilakukan oleh mereka yang ahli di bidangnya. Kami tidak menutup mata. Ya, jika beberapa ulama seperti Imam Ash-Shatibi dalam Al-Aqtisamnya berpendapat, jika semua bid'ah dalam agama adalah sesat tanpa terkecuali. Tetapi pendapat tersebut pertentangan dengan mayoritas ulama. Sebut saja Imam Syafi'i, Imam An-Nawawi, Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Imam Izzuddin bin Abdul Salam, apalagi Imam Ash-Shadibi dalam membangun kaedah dan batasan bid'ahnya berangkat dari kaedah usul mazhab malikiyah seperti masalim mursalah dan istihsan yang secara pasti kedua kaedah tersebut masih diperselisihkan keabsahannya oleh para ulama sebagai dasar hukum. Dan beliau pun tidak serta-merta menolak setiap hal baru dalam agama kecuali yang bertentangan dengan kedua kaedah tersebut. Lalu bagaimana dengan pendapat Imam Ibn Taymiyyah? Fakta menunjukkan jika pendapat Imam Ibn Taymiyyah dalam pemaknaan bid'ah dan pembagiannya ternyata tidak selaras dengan pendapat Wahabi. Ya. Lihatlah ucapan Imam Ibn Taymiyyah. Sebagaimana yang dikutip oleh Abu Yasid Muhammad bin Alawi Al-Maliki dalam Manhajus Salaf fi Fahmin Nusus setelah menjelaskan hadis tentang ucapan Sayyidina Umar yang sudah populer yang menyebut tarawih berjamaah adalah bid'ah yang baik Imam Ibn Taymiyah berkata kemudian setiap amaliyah itu merujuk kepada amal yang tidak dilakukan oleh Rasulullah tetapi memiliki dalil pendukung yang ditunjukkan oleh Al-Quran dan As-Sunnah tidak bisa disebut sebagai bid'ah dalam syariat. Meskipun disebut bid'ah secara bahasa. Dan kata bid'ah dalam bahasa lebih umum daripada dalam syariat. Artinya, Imam Ibn Taymiyah sendiri mengatakan bahawa bid'ah yang bisa langsung dapat diklaim sesat adalah ketika tidak ada dalil yang menunjukkannya. Bukan ketika tidak dilakukan oleh Rasulullah SAW. Bahkan tanpa ditanya-tanya Imam Ibn Taymiyah mengakui dan tidak membantah pembagian bid'ah hasanah dan sayyiah oleh Imam al shafii Wallahu'adam bisawab.